Zimayuja tampeza. Zimayuja tampeza. Yeah. Zimamene sometimes maika ma audio komanda kuti kwaku zimamene yuyu ndi ndani amene yuyu. Zimamene kungalo ni chinde ndani amene yuyu ndipo zimamene yuyu tampeza. Ndipo bwesa ndi audio ndi wangalwaso. Guys, thank you so much. Malawi and cameras. Mwadzuka bwanji Amalawi kwina kulikonse kumene tiliko. Mawa bwino kati masana bwino alero pa 16 July. Tabweranso ndi maissues awiri amene ena afe tumati tikakhala tumasowa nazo mtendere potengera kunena kuti kodi MCP ndi Chakwera Anabelo akulitenga dziko ngati lawo. Kodi chifukwa chani anthu amene akhala ndi moyo kuti azingozunza Malawi azingotizunza Malawi chifukwa chani? Ineyo zimene zikundidabwitsa ndipo ndikudabwa kunena kuti kodi anzathu inu azipani chifukwa azipani nonse Anabelo ndi azinzake mapanga decision mmakhala muli pomwepo. Koma mmasiya ndithu zinthu ziyayankhule zipange inuyo muzivomereze mapeto yake ife zizitiphwanyitsa mutu nde muziti ayi ifenso zimenezo sitikugwirizana nazo. Nkhani yanga yoyamba ndi yonena kuti ndakhumudwa ndi speech imene inali kotsegulira kampeni pa 14 paja. Ndimadikira kuti ndione kuti ena atengapo action koma ndikuona kulizi mpaka na lero. Nkhani ndiyonena kuti Anabelo Ntalimanja ananena kuti tsiku lovota sizatheka kunena kuti sadzalola kuti amene walembetsera pa center pa Chimutu Primary School sakuyenera kukavota pa skulu ina pa Chiwoko kapena kwina kulikonse sizikuyenera kutero. Amene walembetsa pa Chiwoko akuyenera kuvotera pa Chiwoko Primary School zili choncho. Amene walembetsa pa Chimutu akavotera pa Chimutu Primary School sakuyenera kukavotera kwina kulikonse. Ndilamo limene akhazisa Anabelo Ntalimanja. Funso langa nali kunena kuti asilikali ankhondo akavotera kuti apolisi akavotera kuti ma civil servant amene amakhala kugwira ntchito tsiku meja kupita uku ndi uku ma presiding officer ndani akavotera kuti tufuna tidziwe zimenezozo. Amalawi Anabelo Ntalimanja watitola ndipo watitola ife ndipo ife Amalawi ndiye watitola mzimayi amene uja. Ndipo ineyo pena pake ndikumva naye kupweteka. Sindikuyankhula chifukwa ndi mzimayi koma ndikuyankhula pacha kupusa kumene akutichita ife Amalawi. Kumene kundi kupusa. Akutanthauza kuti chani? Atanthauza kunena kuti monitor akangokhala pa center pakepo pamene alembetsera uyakhala monitor wapano. Zimene zinayamba zachitikapo. Kodi chifukwa chani chisankho cha ulendolo china chilichonse chikukhala cha chilendo? China chilichonse chikumabwera cha chilendo, tikalemba pa manyo, tikapanga mwakuti ndekenako tikazitumiza mba mashini. Zikutanthauza kuti chani? Mashini amene wakuta pamene popo nide ya mashini yo ndi chani? Poti china chilichonse chachitika kale zatha. Chokafunira mashini ndi cha? Mungathe kupaona pamenepo. Ndeta bwerako nkukanena kuti aliyense palibe wina aliyense amene akavotere ku center ina iliyonse nde panopa ife tikufuna tidzi ndipo mukapanda kuyankha bwinobwino achina Anabelo Ntalimanja ndibweranso konko tinabwera tibweranso konko. Ife timafuna mutiuze kuti mukutanthauza kuti bwanji pamene papa muzifo chifukwa ine ndikudabwa kuti akuluakulu aja anangokhala phe kumakumvetserani pamenepa pakutanthauza kuti bwanji. Asilikali kudera kunoko tiyerekeze mmene lili Blantyre yonse asilikali ali uko ku tiziti kuti ali pa Shoprite paja musanyeza kuti ali based kumene kuja akavotera konkuja kose kuno sikukhala asilikali ankhondo. Apolisi amene alembetsera police station tiyerekeze tili pa Ndilande analembetsera pa Ndilande akangokhala pomwepo pa station yawo simukaponya ena kupita kuntunda kumakata kupita kuti akavota nthawiya. Ife tikudabwa nanu to Anabelo Ntalimanja mukamayankhula za nonsesi zanuzi ife zimatipweteka. Ndipo Anabelo ndimafuna ndikuuze na sisi musaone ngati dziko lino ndi lanu kapena ndi la Chakwera kapena la John Tembo. Dziko lino ndi la Malawi. Dziko linolo ndi la Malawi.
munene amaganizira chamawa chadzulo kuti chimakhala chadusa koma chamawa kodi mudzakhala bwanji ndi amalawi zopusa zimene mukupangazi izi tuti zopusa zimene mupangana Belo Mtalimanja lero ndiye ndikumasweni amayi inu nzopusa ndichifaka tsiku chatabwera ku office kwanu mmatiopseza kumamenya matebulo kumata ife sitimaopa zopepera ife sitimapembedza mafano tu ife sitimapembedza mafano ndiye ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti nkhani iyi muchite sort out sanga tiyimve kuti kodi zidzayenda bwanji chifukwa ngati mukunena kuti wina aliyense adzavota amene analembesa ndiye kuti asilikali mdziko munosazisumuza mwadzapena paliponse nanga akakhako bwa aliyense akavotera kumene nanga asilikali ankhondo apolisi nanga aziphunzitsi ma presiding officer ndi azinzawo nanga ameke enieni mukangokhala kumene munalembetsera kwanuko kunyumba kwanuko amayi ana Belo Mtalimanja mulitenge bwino dziko la Malawi si dziko lanuyi si nyumba mwanu si kuchipinda kwanu ndi amuna anu linolo ndi dziko limene lapanyamula anthu ambirimbiri musalitenge ngati amalawi ndife anthu opeperayi ndibwere kwa ADC apalani tsopano Lilongwe kunali mademo apa 17 munanena kuti tidikire anthu adikire ana amalize mayeso ndiye kunali mademo agangata munanenanso kuti anthu mudikire amalize mayeso ndiye ataona kalata imene mwasayina imene ichita security ma social media yonena kuti IMCP anyamata ali ndi paledi pa 19 mayeso atha ana skulu aja amaliza mayeso aja kampeni yatsegulidwa mayeso aja atha popeza kampeni ndimene ngakhale ndi phokososo kwambiri kuposa mademo each and every day pamene mademo akanakhala tsiku limodzi mayeso aja atha abwana kumbukirani ichi chinauluka chimadzatera lero muli ndi mphamvu zanu zadzakhala nazo ena tsiku lina zimene mukupanga kuthandiza MCP kuti zanu zichite bwino tsiku lina mudzafuna ena kuti akuthandizeni inuyo chifukwa musaone ngati MCP kandziko muno mpaka nakalekale no way izo ndiye ndikuwuzeni ndipo musamana mizane kuti matrix onse amene mukupangawo kumakambirana kumatere kuti zipita patali sizipita patali izi kunja kuno kuli mulungu kunja kuno mudzafuna anthu ena nthawi imene musadzaone ngati dziko lakudani apatu ndiye muli pamwamba panje uvutu simukuona mame pasipayi chifukwa ine ndikudabwa kuti paledi ya MCP sisokoneza maphunziro ku kampeni yatsegulidwa pa 14 sisokoneza maphunziro chimene mwachona ndi chosokoneza maphunziro ndi mademo agangata ndi ama CSO ena ndiyena tiye ndizikuyang'anani muzipanga zimene mukupanga lino ndi dziko masiku atha akupendekeka ndimafuna ndiyankhule zimenezo ndamva kupweteka ndi fundo zimene zizi sizinandimvekere bwinoyi sizinandimvekere ndiponso inu akuluakulu azipani munali konkuja nkuba mumvetsa nzima jakwankhule kumaliza basi wamaliza kumaliza wayankhula inu phe kama kupangirani mankhwala kandicha koma si mankhwala koma ndikupepera mafuna ena afe tizika mitu yathu panjanja ukaziwotche pamene maposition ndi inuyo ife tikumenyera nkhondo inuyo ndiye mukumalola chisiru china chiziri kupeperetsani nkumati ife tizika mitu yathu panjanja tiona mapeto ake mmene zingathera. Don't forget to subscribe.